Aw, lakay. Napintas daytoy a pagbalinenta a garahe, ania? Ditoy ngay sangoanan ti balayta. Garahe? Wen, garahe. Apay, dimo ammo ti garahe? Diay ngay pangiparadaan iti lugan. Wen a, ammok ti garahe. Ngem pangusaram ngay ti garahe, ket awan met luganmo. Ay, kaaddanto a. Maymayat no maaddaantan iti garahe tapno sumaruno ti lugan. Kitaem man ni Tata Rito, gimmatang iti kalso. O, kabigatanna, nangabak iti lugan. Nairanrana la siguro met a. Ay, basta aramidekto a garahe daytoy, lakay. Ta sigurado, addanto sumangpet a luganta. Ania? Ay, ania ngata ti pamay-ak idiay garahe aya? Kasano ngata ti kallawana? Ay, Apo, itayak pay a mangpampanunot no kasano ti pamay-ak. Ngem diak maplano a naimbag. Sapay diak man makaturogen. Unay metten aya ti kastoy. Ay. Oy. Oy, Pedro, agriingka man. Pedro! Agriingka man. Apay aya, baket? Agriingka. Adda kaduak a saan a makaturog. Ania ka metten? Nakatagtagarika. Ammom a matmaturog ti tao, riingennak. Saoka met a sao. Sapay isabsabaymo ti agkutikuti. Ay, Apo. Masuronak ngarud, ta nagimas ti turogmon, idinto ta siak, ket addaak pay la ditoy a saan a nakaturog. Ay, basolko ngarud no dika makaturog. Apay ngamin a kastoy aya? Uray an-anuek, talaga a diak maala ti tuturogak. Masuronak. Di ammo kenka, a? Aprosam man toy ulok tapno makaturogak. Kantaannak man, lakay. Apay, ubingka aya? Ala metten a. Uray an-anuek, talaga a saanak a makaturog. Nagkapeka man siguro itay a? Ket wen a. Ta kape met ngarud ti agas ti bambannog. Isu met la gayam a. Siakto pay. No agkapeak iti malem, ket marigatanakon a maturog iti rabii. Bawasam ti panagkapkapem. Aho, patpatiem met dayta. Aglaladutak no diak agkape. Pamigsak dayta, isu a dinak lapdan nga agkape, Pedro, a? Ay, ay na, ay na. Nagimas ayan ti agkape. Nagimas ti panagayosna iti karabukogko. Ay, agkapkapeka manen. Kakapkapem la itay. Ngem agkapkapeka manen. Ay, inuras sa metten nga agkapeka. Ay na, baybay-annak kadi. Ta daytoy laeng met ti libangak a kunada. Aw, nalabes met dayta a panagkape. Inuras nga agkapeka, ha? Inton kuan, dika man makaturog, ay. Ay na, dimo man pabasolen toy kape. Ta awan met pakainaiganna iti dayta. Maysa dayta a rason, inka. Husto met koma ti mamidua wenno mamitlo a panagkapem iti maysa nga aldaw. Saan nga inuras. Ta aniat kaykayatmo nga inumek? Kape wenno arak? Nay, nagadayo met ta sungbatmon. Basta sungbatam ti saludsodko, Pedro. Aniat kaykayatmo? Agkapeak iti diretso wenno agbartekak laengen? Sungbat! Awan kadagita. Divina, adda ni lakaymo? Ay, awan, Inga. Napan nagtrabaho. Apay kadi? Kayatna ngata a kontrataen diay ipaaramidko a garahemi. Kaano nga adda wayana? Ileppasda la kanon diay ar-aramidenda a kusina ti bossna. Malpasda siguro ita nga aldaw daydiay. Aya. Kayatna ngata ti agaramid iti garahe? Ay, kayatna a, Inga. Ket no dina kayat ti mabakbakanti daydiay nga asawak, ti kayatna ket diretso ti trabahona tapno diretso met ti panagsueldona. Ay, pakibagamto man ngarud kenkuana, nia. Ta agpaaramidkami iti garahe. Addan sa ket luganyo, Naingga. Ay, wen, addanto, Divina. Umadanin. Gumatangakto. Lakay, kitaem man no pagpatinggaan ti ipaaramidko a garahe. Apay aya nga agpaaramidka iti garahe? Ket awan met luganmo nga igarahem. Ket addanto a, sumarunonto ti lugan. Wow! Pangalaam koma ngay iti igatangmo. Ket ania't ammom ngay no addanto pangabakak, ha? Ay na! How! Agtagtagainepkan, Saingga. Kurang ngamin a kanayon ti turogmo. Isu a kasta ti ibagbagam. Ay na, dimo la ammo a, lakay. Ha! Amangan no maklaatkanto lattan no adda maigarahe a lugan ditoy. Ha? Kitaem man ni Tata Rito. Gimmatang iti kalso ti lugan. Pagammuan, addan luganna. Nairanrana la siguro, a. Ay, basta. Basta agparparikna kaniak, lakay. Maaddaantanto iti lugan. Isu nga agpaaramidak iti garahe. Nay, ay, naekstensionan met toy sango ti balayon, anakko. Wen, Tatang. Pinaekstensionan diay manugangyo. Na, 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 na. Adda met nakasurat a garahe ditoy sangoanan. No kasta, garaheyo daytoy? Diak ammo ken ni Ingga. Mabagbagtitsan. Ha? Apay aya? Kasano ngay met? Nagpaaramid iti garahe, awan met luganna. Ket no gumatangto ngay? Ania igatangna ngay? Uray bike la koma nga igarahe, saan a makagatang. Ania? Saan agpaaramid iti garahe? Ammo a? Mabagbagtitsan diay manugangyo. Agragaw ta maaddaan iti garahe, nga uray awan met luganna. Haw? Masuronak! Ay, nakaturog manen ni Pedro. Apo, nakaadayon iti tagtagainepna. Ngem siak, diak pay la makaturog. Ay, ay, Apo. Pampanunotek ngamin no ania ti pamay-ak a maaddaan iti lugan. Nabayagen nga rappaapko dayta. Nagpaaramidak payen iti garahe. Ngem awan met sumangbay a lugan. Apay ngay ni Tata Rita? Kalso ti immuna nga innalana. Pagammuan ta adda met lugannan. Ngem siak ngay ngata. Ania ketdi. Pedro, agriingka man. Pedro! Apay aya? Diak makaturog, lakay. Ala 1 iti parbangon ngem diak met la makaturogen. Apay ngarud a riingennak ngay? Ay, agaramidkanto man iti kalso ti lugan. Ania? Ay, unayka metten? Dayta la kalkalso ti iririingmo kaniak. Wen kunamon a, sapaemto ti agriing inton bigat, ta agaramidka iti kalso. Ania? Wen, wen! Maturogta ngaruden. Disturboka iti pannaturog, Ingga. Ala, pagka nakitak daytoy a shop ditoy online. Apo! Adu met gayam ti second hand a lugan ditoy. Wen, adu ti nalalaka ditoy. Ay, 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 ala. Ay, apay nga ita la a nakitak daytoy? I-scroll ko man. Ta mangkitaak iti gatangek. Ay, wen, uray tay nalaka laeng. Basta makuna nga adda luganko. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siak tay buyer ti luganmo. Apay, awan tawarnan, sir? Last price daydiayen, ma'am. Nalaka daydiayen. Siak la ti kasdiay ti presiona. Aya? Sige man ngarud, sir. Umaykonto kitaen man. Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gayam a talaga, a. Saan laeng nga iti picture. Talaga napintas, ma'am. Ta naaywanan a naimbag dayta. Oh, i-test drive mo, a. Ay, kua. Diak pay ammo ti agmaneho, sir. Ngem, agsursuroakto. Ha? Kasta aya? Kasano ngarud a mayawidmo nga iti lugan, ma'am? Ay, mangayabakto iti driver a, sir. Diak pay met alaen ita, ta awan pay met tay kuarta. Ay, kunak no alaenyo itan, ma'am. Sa pay rush ti panangilakok. Amangan no magatang ti sabali. Ay na, ay na. Ay, saan a, sir. Dimo it-ited ay ti sabali. Siak ti manggatang. Diyo ngarud ibaybayag, ma'am. Ta no maunaankayo, ay sus, sayang. Ay, wen, wen, sir. Dika madanagan. Ta agsubliak a dagus. Okay, ma'am. Ngem no maunaankayo, pasensia. Isu a diyo ibaybayag, ha? Naggapuam, Pedro? Napanko man impastor tay Nuang. Ha? Nangipastoram ngay? Amangan no mapukaw. Sa pay adu itan dagiti mangngagab iti nuang. Ania a mangngagab a sasawem met? Awan met agtatakaw iti nuang ditoy lugartayo. No iti sabali a lugar a ket adu. Ngem no ditoy lugartayo, aw, awan. Ay, ket ania't ammom ngay? Amangan no dumanondan ditoy lugartayo. Ammom laeng aya? Saan. Danagmon aya. Saan a basta makastrek dagita a tattao ditoy lugartayo. Ta naalerto dagiti barangay tanodtayo. Tata, paggatgatanganyo kadagitoy karne nga ilaklakoyo. Adda sukek a paggatgatangak, balasangko. Apay kadi? Amangan no kayatyo ti gumatang iti nuang. Ay, adu pay ti lakok a karnet nuang. Tay koma baboy ti kasapulak. Ta bassit ti taraken tay sukikon. Nuang diay lakok, tata. Alan a gatangenyon. Uray ilaklakak bassit. Nalukmeg daydiay, tata. Ay, sadino ti lugaryo aya? Ta innak kitaen. Ay, kua. Saankayon a nga umay idiay lugarmi, ta mabannogkayo laeng. Siak lattan ti mangyeg ditoy. Ngem, naparten a no yegko ditoy. Ala, makaammoka. Ay, iperkilotanto ngaruden. Ngem, adda ammoyo nga agparparti ditoy, tata? Adda. Diay kaanakak. Pumaparti daydiay. Ay, ibagayo man ngarud ta tangdanak. Ikuyogko koma nga agawid. Adda pay met trabahona. Malemto no madismiss iti trabahona. Ay, ket urayekon a, tata. Maymayat no rabii. Ay, este, ayos laeng, uray marabiiankami nga agparti. Ay, naimbag ta salagtadta. Ta no saan, oh, narigat nga partien no nasipnget. Ala, saan a bale, ta adda toy flashlight-ko, adingko. Dika madanagan. Nayonakto ti kuartam nga itedko. Ala, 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 agawaam ngarud ti agparti. Tapno makabiaheta met la ita. Sukatam ngarud diay akrudiok, nia. Ay, ket, wen a, dika madanagan. Siak ti makaammo, adingko. Naggapuam ngay? Apay nga itaka la sumangpet? Ania nga ita laeng? Nagiddaak dita salas, ta diak makaturog. Amangan no madisturboka. Isu a diak nakikaidda kenka. Ania? Sige, sige, sige. Agdigosakon. Adda papanak. Ne, aldawen. Amangan no maladawak. Ay, sus. Imbag ta immaykayo a dagus, ma'am. Adda mangala-ala iti lakok a lugan. Ngem imbagak a ginatangyon. Aya? Ay na, imbag ta dimo inted. Ay, sige, sige. Itedkon ti bayadko, sir. Sige, madam. Ket, iyawidyon ti lugan ita? Ay, ket wen a, ngem urayek pay tay kasinsinko a mangdrive. Dinto met ammo ni lakayko ti agmaneho. Sige ngarud, ma'am. Uray panawankayo ngaruden ania. Ta ne, agbiaheak pay. Ay, panawam toy balaymo, sir? Saanko a balay daytoy, ma'am. Nagabangak la ditoy. Ay, kasta aya. Sige ngarud. Agtugawakton dita uneg ti kotse. Pangur-urayak ken ni insanko. Adda ita, naiparadakon ditoy garahemi toy ginatangko a lugan. Atchaw! Ania ngay? Di adda met laengen nakaparada a lugan ditoy. Hu. Inga! Ay, Inga, bakay! Ha? Mapukpukaw met tay nuang? Ania? Ay, sus! No kunakto met ngamin kenka, a saan a tila pangipaspastoram. Ta adun ti agtatakaw ita. O, ania ngay? Sigurado, tinakawdan daydiay. Ay, innak i-report iti barangay. Ta agpatulongak nga agsapul. Ay, nasaanen. Ta no tinakawda daydiay, sigurado a pinartidan. Intugotna aya pati diay talina? Adda met ti talina. Ken saan met a napugsat. Madlaw a naigagara a naikkat ti talina. Na, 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 na. Kayat a sawen dayta, tinakawda. Saan a nakabulos, lakay. Ania? Ay, kasano daytoyen ngay? Ania pagaradoko ngay? Hay, pagnakmam dayta. Dinakto met ngamin dengdenggen. Ay, akin lugan ti nakaparada ditoy? Diak pay napansinen gapu iti danagko. Ay, lugan ta dayta, lakay. Ay. Isu a dika unay masayangan iti nuang. Ta uray napukawta ti nuang, adda met sukatna a lugan. Nangalam ngay dita? Ay, kuan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Ania? Wen, isu nga agsurokan nga agmaneho, lakay, tapno mausartan toy luganta. Ay, awan a talaga, bakay. Sinursormi ti entero a barangay. Ngem dimi nakita tay nuangta. Pinartida la ketdin daydiay. Isu a baybay-amon. Umayka man ketdi. Ta iandarmo ti lugan, ta ne, diak met ammo a tulbekan. Mayat kano ngamin no kanayon a mayandar ti lugan. Nangruna no saan a maus-usar. Ala, ala, ah. Alam ngarud ti susi. Ni, madi met. Di met agandar. Oho? Di sa met ammo. Imposible, a. Kitaem a naimbag. Amangan no baliktad met ta susim. Saan? Diak ammo ti kalikutek dita. Inka ayaban ni insanmo, ta isu ti mangpaandar. Mabiit laeng ngarud. Ipanmi kano idiay repair shop ti lugan, lakay, kuna ni insanko. Addan sa kano problema. Ket ipanyo, a? Ania met dayta? Di pay la naus-usar, ngem adda palianan. Sumurotka? Saanen, ta adda papanak. Innak bumulod iti nuang a pagarado. Ta nay, panagtatalon manen. Ay, nakukong. Ay, diak koma kayat ti agsao ngem nasaysayaat no maammuam daytoy. Ha? Ania dayta, Divina? Ay, nakukong. Nakitami ken ni lakayko ti inaramid diay asawam. Diay kunam a mapukpukaw a nuangyo. Isuda ti nangparti. Ania? Adda kaduana a lalaki. Ay. Narabiankami ngamin ken ni lakayko idiay umami. Ket nalabasanmi ida iti nangipastoram iti nuangmo. Ania? Ay, adda ebidensiami. Isu a naturedak nga agsao, Kuko. In-video ni lakayko. Isuna laeng ta medyo nasipnget. Ngem makita ti rupada. Ngem pangngaasim a, dimo ibagbaga ken ni baketmo a siak ti nakaammuam, Kuko. Ay, ti awanan bain a babai? Sige, sige, sige. Dika madanagan, Divina. Ta mapatgan ti kayatmo. Ay, ha? Ay, isu met ti umaw-awagen. Hello? Kuko, umayka ditoy ospital. Nadisgrasiakami. Naawanan iti preno ti luganta. Ania? Ay na, naimbag ta saan a grabe ti napagtengyo nga agkasinsin. Wen a, ta saan unay a pasalog diay dalan. Ken indungparna a dagus ti lugan iti pader. Ala, agawam ti agpaimbag, ta adda basolmo kaniak. Ah, basolko nga? Nangipanam iti karne nuangta. Ah, ania kadin dayta nga ibagbagam? Dinak man pagpungtoten, ta agburburak ti darak kenka, Inga. Asino diay kaduam a nagtakaw iti nuang? Lalakim kadi, a? Ne, saan? Awan ammok dita. Adda video a mangipaneknek a dakayo ti nangtakaw iti nuangta. Lalakim diay kaduam. Ibagam ti agpayso, nay. Ay, saanko a lalaki daydiay. Tinangdanak laeng a nagparti. Ken dimon sapulen ti naglakuak iti daydiay. Ta isu ti inggatangko iti luganta. Ay, unaykan, Inga. Dika la agpampanunot. Kunam a napangabakem daydiay. Ngem saan met gayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik diay lugan. Ta bulok met gayam. Nagadu ti impagada a ma-repair. Ket nagngina ti maibayad. Isu nga inyawidmi lattan. Ket kasdiay metten ti napasamak. Dayta ti maganab ti kinaagraramanmo. Nagbalinka pay nga ulbodeng gapu iti dayta. Ni, sorry. Pakawanennak koma, lakay. Pagbabawiak ti inaramidko. Dinak kadi gurguraen, ay. Sorry a talaga. Ala, agawaem ti agpaimbag. Ta isublikan kada nanang ken tatangmo. Ay, saan koma met a kasta ti bagbagam, Kuko? Ay, pangngaasim! Kaasiannak koma! Nana Roseng, tulonganka a mangawit kadagita pinalengkem. Ay na, agyamanak a, Alan Barok. Ala, igyon ti dadduma. Wow! Nagbanglokayon, nana. Sika met, Alan, ti la ibagbagam met. Ania a nabanglo ken no agaling-etak? Ay, basta nabanglokayo para kaniak. Ala, mapanta ketdin, Barok. Ay, napakitulodnak ngaruden idiay paradaan a, ta tangdananka. Ay, saan, nana. Bay-anyo man dayta tangda-tangdan. Ni, insan Alan! Sika met ti masabatko. Apay, nagapgapuam? Dimo kunaen a napanmo manen sinirpat tay balasang ni Nana Rosing a balo dita daya. Madlawko ket adda panaggustona kenka. Saan met. Adda la napanko ginatang dita tersena. Ken maysa, diak kursunada tay balasang ni Nana Rosing. Ay, mabaakanka na. Dika agpili-pili iti babai. Ken maysa, nagpintas tay balasang ni Nana Rosing a ni Gemma. Nagpudaw pay sika. No siak laeng ti baro, siakon ti mangarem kenkuana. Sika talaga, insan, ti la ibagbagam. Ala, anakko, sika man ti mangipastor idiay nuang inton malmalem ta madi ti bagbagik. Sa pay mapanak koma agarem inton malem, Tatang. Ay, ita man pay a mangngegko kenka dayta. Ti ammok ket allergic ka iti balasang. No kaano a lumakaykan, saka la agarem. Ni Tatang met, suportarandak kadi lattan. Ken maysa, diak ammo no kursunadanak met tay kayatko nga aremen. No kasta ngarud, sika ti makaammo. Total, lumakaykan a baro. Masapulmo a talaga ti katakunaynay iti biag. Nangruna ket ni lakayak metten nga amam. O, sige, Tatang. Sapaek lattan nga ipastor ti nuang no malem. Tapno saanak met nga agatnuang a no mapanak agarem. Siguraduem ngarud a mapasungbatmo. Ta, ni maudikan iti biahe, barok. Kasla apokomton tay agbalin nga annakyo no bilang laeng. Ay, wen, Tatang, wen. Dikay madanagan. Lalaingekto ti agarem. Nay, Gemma, anak. Ay, adda agtuktuktok. Addan sa met bisitam. Awan met ti namnamaak nga sangailik tatta, Nanang. Ala, inka ngarud kitaen a no asino dayta. Amangan met no maysa kadagiti agar-arem kenka. Ala, inka kitaen, ta innak met maturogen. Makaturturogakon. Wen, Nanang. Naimbag nga orasmo, Gemma. Ni, sika met gayam dayta, Manong Alan. Ay na, umunegka a. Diak namnamaen nga umayka pumasiar itoy balay, a. Wen, ading. Adda kadi ni nanangmo? Ne, apay ni nanangko? Simreken a idiay silidna. Makaturturog kano ngaminen. Nakaturogen a daydiay. Aya, pakibaga laengen a pakpakumustaan ni tatangko. Sige, ading, a. Agpatuloyakon. Ne ket agmeriendaka pay a, Manong? Saanen, ading. Nabsogakon. Kunak no nakariing pay ni nanangmo. Nakaturog met gayam, ay. Gemma, ania't oras a nagawid tay sangailim idi rabii, ay? Apagbiit laeng, Nanang. Ta idi imbagak nga nakaturogkayon ket pimmanaw met nga dagus. Pakpakumustaan-nakayo kano diay tatang ni Alan. Ania? Iti ania a gapu ngay a pakumustaannak ni tatangna? Wenno, dakayo ketdi ti gagara koma ni Alan. Impambarna laeng ni tatangna nga mangpakpakumusta kaniayo. Ania? Imposible met a nga dakayo ti rangtana. Ket dandani kagudua ti tawenyo kaniana. Ania ket diak ammo a, anakko. Dikam pay met nagsarsarita. Idi laeng nagranakami idiay palengke a tinulongannak a nagawit kadagiti pinalengkek. Awan sabalin nga imbagana kaniayo? Awan met, anakko. Ne, insan Alan, addaka met gayam ditoy tersena. Ti ammo ni tatangmo ket napanka manen nagarem. Sapay damdamagenna kaniak no asino ti masuerte a balasang. Itagaymo ketdi, insan. Agsiatka. Saanak nga umin-inum iti arak, insan. Ngem, ni, apayen? Dimo kunaen a nabastedkan, insan. Sika met, insan. Diakto pay nagdatdaton. Ania a nabasted met nga ibagbagam? Insan, ni kadi Gemma? Saan, insan. Saan a tay anak. Ha? Asino ngarud? Alangan met a tay ina? Awan met siguro dakesna no tay ina ti armek, insan. Unayen, insan. Ket no nagpintas tay anak, tay pay met ina ti kayatmo. Agdoble ti tawenyo a dua. Wenno, nakainumkan sa met ngamin idi napanka idiay balayda. Ket napagsinnukatmo dagiti agina. Saan, insan. Siguradoak iti riknak. Ni Rosing ti kursonadak. Ta Rosing kunkunam met lattan ken ni Nana Rosing? Isu ngamin ti nakariknak iti ayat gapu iti naidumduma a pay-odna. Ania ngay a pay-od, insan? Diak man ammo, manipud idi nasay-upko, diak metten maikkat iti panunotko. Uray ibagbagada nga agatdagan ni Rosing, nabanglo latta para kaniak. Ay, nainsan. Agtalnaka man. Amangan met no adda diperensia ta agongmon, insan. Kuira a nga, insan. Inton madamdama, mapankonto sarungkaran idi balayda. Ta diak ngamin naranaan idi naminsan kay. Talaga kadi a desididoka, insan? Wen, insan. Kayatkon nga ipalapal ti ayatko ken ni Rosing. Ay na, urayak la sumgar iti dayta nga ibagbagam, insan. Nay, sika met gayam, barok. Dumanonka a. Awan ni Gemma, ta inayaban tay kasinsinna idiay kabangibang nga ili. Ay, mayat ngarud no kasta, Nana Rosing. Ay na, masay-upko manen tay naidumduma a pay-odna. Ala, umayka ta agtugawka. Ania ti kayatmo? Sika, Rosing. Ania ti bagbagam, barok? Kunak, aniat kayatmo nga inumen, ta iyalaanka idiay kusina. Saanen, Rosing. Itaak la nga naaddaan iti gundaway a mangyebkas kenka ditoy naluomen a riknak. Ania? Sika ti kayatko nga armen, saan a ni Gemma. Na, ania dagitan nga ibagbagam, barok? Dika maawatan. Nagbangloka talaga. Na, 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 na. Inigamam metten ti imak, samo angut-angutan. Nagbangloka talaga. Ay-ayatenka, Rosing. Daytoy a pay-odmo ti mangpaturog kaniak. Ay, ta isu lattan ti pampanunotek. Ay, barok. Ammok a makmaklaatka laeng. Ket no manmanoak la nga agdigaws, ta nalammiis ti panawen. Nangruna ket baketakon, isu a nalakaak a malamlammen. Uray ania pay ti ibagbagam, basta ay-ayatenka. Sapay koma ta adda met pag-asak kenka. Ni Gemma, Alan, kursonadanaka tay anakko. Isu latta koman a ti pagdatonam. Dinak kadi kayat? Awan man laeng ti mariknam para kaniak, Rosing? Ay, diak ammo ti sungbatko iti dayta, Alan. Ikkanka iti gundawaymo nga agpanunot. Alan. Ket sapay koma ta dinakto paayen. Alan, ania ti nadamagko a sarsarungkaram kano ni Gemma dita daya? Napasungbatmo kadin? Saan a ni Gemma, Tatang. Ni Rosing. Ania? Tay inana? Wen, Tatang. Ay, sus! Daytay koma met ub-ubingen a ti pinilim, anakko. Kasanokayo pay a maaddaan iti anak no ni Rosing ti armem? Ket no inauna pay ngem siak, isu a manang kunak koma. Tatang, isu ngamin ti nakariknak iti nagpaiduma nga ayat. Ania't nakitam aya ken ni Manang Rosing, anakko? Ay, kua, naidumduma ngamin ti pay-odna. Kasla maawis la unay ti riknak kenkuana. Ay, nagtaerka, barok. Nagadu ti aggusto kenka. Dimo pinatulan ida. Sa ita, agtinnagka la gayam iti kas ken ni Manang Rosing. Ket ania ngarud? Awan mabalin a, Tatang, no isu ti gasatko. Ania met data, Nanang? Haan pay la nga nagdatdaton ni Alan kaniak ngem madamagko lattan nga dakayo gayamen. Gemma, anakko, saan koma met a kasta, a? Aklonek, adda nalimed a panaggustok kenkuana. Ngem diak met impagarup a siak gayam ti kayatna. Ti ammok ket sika ti pagdatonanna. Ket inaklonyo metten nga dagus. Diyo man la kinilatis met nga umuna. Kasano no kuartayo laeng ti kayatna? Kasano no diay pensionyo laeng ti habulna? Agbabawikayonto met laeng iti udina no makabirok iti ub-ubing. Panagkunak ket serioso met ni Alan kaniak. Ngem no dumtengto ti aldaw a makabirok iti sabali, awan mabalinko, anak. Basta takderak a daytoy a desisionko. Ket para makita a, Nanang? Pasensiakan, anakko. Saanko met a namnamaen a kastoy ti mapasamak. Awan ti nasken nga ikiddawanyo iti pasensia. Nasakit laeng ti nakemko. Ngem ammok nga mailiwliwagkonto met laeng datoy. Rosing, honey, nakaragragsakak ta immannugotka a rummuar ta ita. Kayatka nga ipasiar tapno makaaliwaksayka met sagpaminsan. Ay na, nakababain ngamin, Alan. Amangan no ania ti ibaga ti tao kadata. Awan bibiangko iti ibaga ti tattao, Rosing. Nagayatanta met. Awan met nasken nga ibainta. Ay, ni Gemma ngay? Maaklonnanto met laeng ti situasionta. Awan met ammok a nagbasolak kenkuana, ta umuna iti amin, diak pulos nagdatdaton kenkuana. Wen, pudno a napintas ken ub-ubing, ngem saan nga isu ti kayatko. Alan. Dimo unay pampanunoten ni Gemma, honey. Daytoy agdama ti panunotenta. Kasla diak ngamin patien. Nagadu ti babbai dita a nagpipintas, ken ub-ubbing pay ngem siak. Ngem awan umasping iti naidumduma a pay-odmo, honey. Diak masay-op dayta iti sabali a babai. Madaytaka manen, Alan. Ania aya a pay-od met ti bagbagam? Gapu kadita, bumaketakon. Saanmo a panunoten dayta. Ti importante, ay-ayatenta ti tunggal maysa. Kastaak met kenka, Alan. Sapay koma ngarud a, ta saan nga agbaliw ti panagayatmo kaniak. Ikarik, honey, uray nagadu ti agpipila a babbai iti sangoanak, sikanto latta ti sapulek, ket agyamanak ta saannak a pinaay. Gemma, mapanak idiay balay da kabagisko idiay kabangibang nga ili. Ta adda kano napateg a pagsasaritaanmi. Maipapan iti daga a pagbibingayanmi. Ket umiankayo idiay, Nanang? Ket wenen a, ta iliwek pay ida met. Bigatton nga agawidak. Sige ngarud, Nanang. Pakibagamto lattan ken ni Alan a saanak nga agawid. Ta amangan no umay ditoy balay daydiay. Wen, Nanang. Ni, adda agtuktoktok. Ay, sigurado nga ni Alan datan. Ay, nasayaat met. Maiwayatkon ti planok no kaskasano. Mabiit lang, umayen. Ay, Gemma, adda kadi ni nanangmo? Ay, sika met gayam. Sumrekka, Alan. Awan ni Nanang, adda napananna. Ngem kunana nga, no bilang ta umayka nga sumarungkar, urayemka no. Sige a, no isu ti kunana, urayek lattan. Umunegka pay ngarud. Agmeriendaka pay laeng. Pangur-urayam ken ni nanangko. Agyamanak, Gemma. Naibaga kadi ni nanangmo no ania nga oras a sumangpet? Saan met, ngem kunana nga apagbiit laeng isu nga urayemon a. Ala man ngarud, ta amangan no diak makaumay no bigat. Isu nga urayek ngaruden. Rabiin, ngem awan met laengen ni nanangmo, Gemma. Adda siguron idiay dalan daydiay. Narabiian laeng siguro. Ay, sapay a makaturturogakon. Ay, ti nasayaat, iturogmo pay laeng idiay silid ni Nanang. Ha? Alan, inka idda idiay. Ipabpabalaymon a, haanka nga agbabain, nia? Ay, ala man ngarud. Iddak biit, Gemma. Ha? Nagsipnget a. Alan. Ha? Roseng, sika kadi dayta? Simmangpetka kadin, honey? Siak datoy, Alan. Ni Gemma. Ania? Ay, mabiit laeng ha. Lukatak ti silaw tapno makitanak. Gemma? Bado ni Roseng dayta insuotmo a. Wen a, tapno kasla siak ni Nanang. Ken tapno maibaw-ing ti riknam kaniak. Ania? I love you, Alan. Pangngaasim ta ayatennak koma met. Siak lattan ti ayatem. Saanen nga ni Nanang ta baketen. Kabaelanka pay met nga ipaayan iti anak. Ay, Gemma, pangngaasim. Isardengmo no aniaman ti kayatmo a mapasamak. Dikanto agballigi. Ay-ayatek unay ni nanangmo. Diakto pulos guliban. Ay, ngata? Ay, mabiit laeng a. Ne, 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 sus, sus, dika agussob a. Urnosem ti bagim. Oh, adtoy ti ules. Akuam ta bagim. Ditakan. Ha? Hoy, Alan! Dinak talliko! Hoy, mabiit laeng! Ay, naglukon. Rimmuaren. Ita man pay a sika ti nangawis kaniak a rummuarta, Roseng, honey. Sigud ket agparigatak pay a mangawis kenka. Alan. Ano, ay, inarakopnak metten. Ket addata ditoy parke. Saanka kadin a mabain nga adda makakita kadata? Ay, awanen ti bibiangko, Alan, honey. Oh, inawagannak payen iti honey. Adda impudno ni Gemma kaniak. Ania ti imbagana? Ay, no aniaman ti inaramidna, dika madanagan, ta saan a nagballigi iti dakes a planona, honey. Alan, insaganakon ti bagik. No bilang ta maibaw-ing ti imatangmo iti sabali, Aklonek a. Maawatak ta baketakon. Dikan maipaayan iti anak. Honey, saan koma a dayta ti panunotem. Saan laeng met nga anak ti kasapulak. Ti importante ket sika ken siak. Agbinnadangta iti rigat ken ginhawa. Agyamanak iti panagayatmo, Alan, iti kastoy a kinabaketko. Ay na, diak impagarup nga adda pay lalaki a mangiparikna kaniak iti naidumduma a panagayat. Uray ibagbagada nga agatdagakan, awan bibiangko. Ta umuna iti amin, dayta pay udmo ti maysa a nakaawisak kenka, Rosing, honey. I love you. I love you too, Alan. Kablaawankayo, Nanang, Alan, nalpasen ti kasaryo. Agyamankami, Gemma. Nanang, Alan, ulitek ti agkiddaw iti pammakawan a, gapu iti madi nga inaramidko. Ti planok nga panangdadael iti relasionyo, ngem saanak nga nagballigi. Ala, lipatenyon dayta, anak. Mangabaruanantayon. Ay, agyamanak a. Ket sapay koma ta dimonto paldaangen ni nanangko, Alan. Nangruna ket umadayoakon. Saanto a mapasamak dayta, Gemma. Apay, anak, papanam aya? Innak agtrabaho idiay Manila. Adda pangiserkan ti gayyemko kaniak idiay. Isu nga sikan a ti makaammo ken ni nanangko, nia, Alan? Wen, Gemma. Awan ti rumbeng nga pagdanagam. Diakto baybay-an ni nanangmo. Sige na, Nanang. Kuyogendak manen nga mapan idiay balay da Glorio. Kailiwkon diay asawak. Ay-ayatek nga perpermi. Nagbabawiak metten diay inaramidko idi. Namitlon a nagsubli-sublita idiay balay da Glorio, Maya. Ngem talaga, dinakan kayat. Dimo ipilit ti bagim idiay asawam, anakko. Apay ngay nga kasdiay met ni Glorio? Nagbabawiak metten. Nailaw-anak laeng idi. Nasulisogak idi nagtrabaho isuna idiay adayo nga lugar. Apay ngay nga haanak nga ikkan iti maysa pay nga gundaway tapno makabawiak koma met kaniana? Talaga siguro a nasakitan, a. Gapu iti panaglalakim idi, anakko. Aminadoak met nga nagbasolak. Sige na, mapantayo ta dakayo ti makisarita kaniana. Ay, mabainak saan, anakko. Amangan no kunaenna a dagulitta. Ay, ti nasayaat, kasaritam ni tatangmo. Ta isu met ti kuyogem a mapan idiay. Ha? Bareng isu ti denggen wenno patienna. Kayat ngata met ni tatang. Kayatna siguro. Basta ay-aywem. Ay, mabainak. Sikan ti mapan no kayatmo. Namin-ano met tay nanagsubli-sublikayo idiay. Ngem dinaka met maawat diay asawam. Ipilitmo ket ti bagim kenkuana. Sige na, Tatang. Tatta laeng met nga agkiddawak kaniayo iti pabor. No apay met ngamin a naglalakika idi, a? Ania ngay, di apitem itan ti bunga ti aramidmo. Naglabasen daydiay. Nagbabawiakon. Nailaw-anak laeng met. Nasulisogak ta kanayonkami ngamin nga mabartek idi. Dagidiayto met kukumarek nga sungsong. Ish! Namin-ano ngamin a binagbagaandaka a dika makikuykuyog kadagidiay a babbai, ta garanggandiang dagidiay. Ngem natangken met ngamin ti ulom. Ania ngay? Husto kadi metten a, Tatang. Haanyon nga isidsidir dagita ta nalpas ngaruden. Ti ketdi koma pannakaurnos ti nagbaetanmi nga agasawa ti panunotentayo. Ket agpakpakaasiak nga tulongandak. Hey, ni nanangmo ti ayabam. Isu ti kuyogem a mapan idiay balay da Glorio. Dakayo met a ti kaduak. Ta kasla haan nga kayat ni Nanang nga ay-ayoen ni Glorio. Bareng dakayo ti makaay-ayo kaniana. Wenno haan, tallotayon nga mapan. Mabainak. Mabainak, Maya. Dakayon ti mapan iti inam no kayatyo. No dinaka ngamin kayaten a ket baybay-amon, dimon ipilit ti bagim. Sige metten a, Tatang. Pangaasiyo. Ay, nagsangsangit manen diay anakta, lakay. Ngarud a, nagpakpakuyog kaniak ngem mabainak. Apay no pagbigianta ni Maya? Kaasi met diay anakta. Uray tallotayo a mapan makisarita ken ni Glorio. Dina ngarud kayaten. Ipilitna ket ti baginan. Namin-adun a napankayo nakisarita, saan? Wen, ngem bareng sika ti makalukoy ken ni Glorio, lakay. Sika met ti makisarita kenkuana, ta kuyogendaka. Ay. Pagbigiam diay anakmo, ta kaasi met. Maasianak no kasta nga agsangsangit. Wen ngarud, nagar-aramidto met ngamin. Nagbabawiannan ti inaramidna, lakay. Ikkantayo koma met iti gundawayna nga agbalbaliw. Isu nga alan, alan, agrubbuatkan, ta kuyogenta diay anakta. Naimbag nga orasmo, Glorio, barok. Addakami manen. Umaykami man, Glorio, barok. Ay, mala, sumrekkayo. No ti gagarayo ket umaykayo makisarita tapno agsinnubliankami ken ni Maya, ladingitek a, ngem awanen ti namnama. Ar-aramidek met ti amin nga kabaelak nga mangpaneknek kaniam nga nagbabawiak ti nagbasolak, Glorio. Ikkannak koma met iti gundawayko nga bumawi kaniam a pangpangaasim. No aniaman ti nagbasolan ti anakmi, daydiay ket nagbabawiannan, barok. Ket no maikkan pay iti maysa a gundaway, pagyamananmi. Ay, pasensiakayon, Tatang. Ngem narigaten nga isubli ti napalabas. No pammakawan, wen, maipaayko ken ni Maya. Ngem no kunayo nga agsinnubliankami, adayo siguron a mapasamak ti kasta, Tatang. Ania aya ti kayatmo nga aramidek, Glorio? Ibagam ta aramidek amin nga kabaelak tapno maawatnak laeng manen. Narigat ngaruden nga isubli ti amin, Maya. Napukawen ti panagayat ken panagtalekko kenka. Haanko nga kabaelan nga mapukawka kaniak, Glorio. Ay-ayatenka un-unay. No kasta, talaga nga awanen namnama, Glorio. Awanen, Nanang. Pasensiakayon. Glorio, apay no ikkam pay ti maysa a gundaway ni Maya? Awan ganasko, Nanang. Ket ania ngarud ti planom ita ngay? Ta sininaamon ni Maya. Dimo kunaen a mangasawaka iti sabali. Ay, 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 dimo ar-aramiden ti kasta, ta ne, nagkasarkayo ken ni Maya. Ha? Nagsinakami met, Nanang. Uray pay. Agbasolka laeng no mangasawaka manen, ken nagkasarkayo ngarud. No makisinaka kenkuana, dika mangas-asawa iti sabali. Aglaklakayka a sina. Ania? Isu a no siak ti sika, tangay agpakpakawanmo diay asawam. Apay no urnosenyon ti amin kadakayo? Apay ti kunam, nalaka ti agmaymaysa? Nanang. Narigat ti awan kadkaduana, kunam sa. Nangruna no kumapsukkan. Saan a panangidawdawat ngem kasano nagsakitka? Asinonto ngay ti mangasikaso kenka no awanakton? Ige, asikasuek ti bagik, a. Ay, sus, kunam la ti kasta. Ta ammok a ti pride mo ti rumingringbaw kenka. Maawatak ti riknam, ta linokonaka ket ngarud diay asawam. Ngem panunotem ti masakbayanyo, anakko. Tao laeng met diay asawam a makaaramid iti basol. Ket tangay nagbabawianna ti nagbasolanna, apay no ikkam iti maysa pay a gundaway? Ulitek, anakko a, narigat ti agmaymaysa. Maymayat diay adda kabinnadangna. Maya, itay pay la nga agun-unay ti cellphone mo dita rabaw ti lamisaan. Sungbatam man, amangan no emergency met dayta. Haan nga emergency dayta? Baka dagidiay manen artek nga kukumarek dagitan. Ay, asino aya dayta? Ha? Kitaem toy cellphone mo. Kitaem toy umawawag. Ni Glorio met. Ha? Ay, yegyo nga dagus. Hello, Glorio? Apay, awanen planom nga agawid ditoy balay, Maya? Ha? Ania't kayatmo nga sawen? Agawidkan a. Agnaedkan dita balay da nanang ken tatangmo? No kasta, napakawannakon. Maawatnak manen, Glorio? Wen. Ala, agawidkan. Bye. Sige, sige. Umayakon, Glorio. Ay, na. Na, ania't imbagana, anakko? Ay, Nanang. Pagaw-awidennakon ni Glorio idiay balayna. Agdennakami manen. Sige, agawidakon. Ay, ket dagiti inyawidmo a kawesmo ngay, ken dagiti ul-ules ken pungpunganmo, dimon alaen aya? Dakayonton ti mangiimpake kadagidiay. Umunaakon nga agawid. Ibagayo ken ni Tatang ta isarunona nga umay ania, bunagennanto amin. Ania? Salamat nga talaga ta pinakawannakon, Glorio. Maurnosta met laengen ti amin kaniata. Dika pay unay agkampante. Ta saan pay la 100% a napakawanka, Maya. Ha? Data ngaminen ti pagpispistaan dagiti tattao. Ti panagsinata ti topikoda. Isu a tapno agsardengdan a sumanao, agsinnubliantan. Ay, kunak no totally nga napakawannakon, Glorio. Dika madanagan. Ta ania ti ammom? Amangan no bayat ti panaglabas ti aldaw ket in-inut met la a maisublik ti sigud a riknak kenka. Ngem, uray a, basta adda latta riknam kaniak, Glorio. Wen, adda. Isu a dika madanagan. Glorio, nakalutoakon iti pamigatanta. Bumangonka itan ta mangantan, ta ne sumrekka pay iti trabahom. Saanak a sumrek iti trabahok, Maya. Ha? Apay, day off mo ta adta? Saan. Masadutakon nga agtrabaho. Ni, apay ngay? Sayang a diay trabahom no ag-ikatkan. Ay, adun ti langanko iti trabahok. Manipud ginulibannak, diakon nai-concentrate ti agtrabaho. Ha? Sika met laeng ti makagapu no apay a kastoyak. Awanen ganasko nga agtrabaho. Aglaladutakon. Sorry manen a, Glorio. Isu a sika met a ti agtrabaho. Agsapulka iti trabahom, Maya. Sige ngarud no kasta ti kayatmo. Sika ti matungpal, Glorio. Diay met kano anakta ti agtrabtrabaho, lakay. Diay asawana ti para balay. Nye, apay, nagikkaten aya iti trabahona? Wen kano ngarud. Ay, apay ngay a kasdiay? Nabaliktad metten ti situasion. Ket bay-am a. Saan met a mabalin nga agreklamo diay anakta. Ta agdadata met nga impilitna ti bagina ken ni Glorio. Wen a, ngem isu met ti nangpaawid ken ni Maya idiay balayda. Napilitan la siguro daydiayen. Nangruna ket ipadlaw met ni Maya a pagpatpatayanna la unay diay asawana. Isu a dumakkel met a ti ulo diay maysan a. Ay, agbalinsa met a kaasi diay anakta iti sidong ti asawana iti maikadua a gundaway. Nagsubsubli pay la ngamin. Dida la ngarud kayat idin. Ay, ket napakawanna siguron a, ta pinagawidna metten idiay balayda. Ammom laeng aya. Daydiay met ngamin a Maya. No ania naknakanna. Apay a naglalaki idin? Nia la, dimon sidiren ti anakta. Ta nailaw-an ngarud met, ken nagbabawyanna ti inaramidna. Nasulisog laeng daydiay, ta naibarkada ngamin kadagiti lalakiraw a barkadana idi. Natangkento pay ti ulona. Dina ammo ti mabagbagan idi. Ania ngay ita? Ala, ala. Dimon sangkalagip ti napalabas, ta nalpasen daydiay. Ag-move on tayon, lakay. Naggapgapuam, Glorio. Awan pay naluto, isu nga siakon ti nagluto. Dika pay nag-in-innaw. Isu nga siakon a ti nag-innaw tattay. Napanak naki-basketball. Nasayaat met ta nagluto ken naginnawkan. Diak mabalin ti agiggem iti danum ta nabannogak. Amangan no mapasmaak ketdi. Ay, unay mettenen. Kasta nga kanayon ti ar-aramidemon. Inaldaw nga awanka ditoy balay. Umun-unaak pay nga makasangpet nga aggapu iti trabahok. Dika pay makatulongan iti trabaho ditoy balay. Awan la ngarud trabahomon. Tumulongka met a nga agtrabaho ditoy. Nita, nangalaam iti suertem a kundi reklamo, Maya. Ha? Awan karebbengam a mangsersermon kaniak a, ta sika ti makagapu no apay a napukaw ti trabahok. Glorio. Naawan ti ganasko gapu iti panaglalakim. Ha? Apay, idi siak ti agtrabtrabaho, adda aya nangngegmo kaniak a reklamo? Awan, Maya. Isu nga ita ta sika ti adda trabahona, aganuska. Dika sumanao, ta gapu met laeng iti aramidmo, isu a mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, addaka met la gayam ditoy store, Glorio. Naggapuak idiay balayyo. Nakalukat. Simrek dagidiay manok. Agkaiwaran ti rugit daydiay. Ken diay lababoyo, napumponno iti saan a naugasan a plato. Ken uray dagiti kalkaldero, saan a nakaluban, isu a kinalubak kitayen. Ur-urayek dagiti babbaros, nanang, ta mapankami makiliga iti basketball. Ay na, rimmuarka idiay balayyo a dika man la nagidalimanek met. Trabaho ni Maya dayta. Ta isu ti babai, nanang. Wen a, ngem ammom met nga agtrabtrabaho diay asawam. Mabannog a sumangpet, ngem isu pay la ti mangaramid kadagita. Ket anusanna a, talaga kasta. Ta madama pay la ti panangikarona iti basolna kaniak. Ania? Kunak man no napakawanmon. Pakawanekto a no naikaronan ti nagbasolanna, nanang. Ay, unaykan aya. Pinagsublim pay la ngarud iti podermo no kasta met la gayam ti aramidem. Dika la maasian idiay asawam. Apay, idi siak ti agtrabtrabaho, naasian aya kaniak? Saan, ta ginulibannak, nanang. Imbarbarkadana ti kuartami. Ay, nagbabawyanna met daydiay nga inaramidna. Wen, ngem saan a kas karina a malipatak daydiay, nanang. Ta nakatatak ditoy panunotko. Ania ti linutom a masidam, Maya? Ay na, nabartakka manen. Unay met ti kasta nga ar-aramidemon, Glorio? Ay, dinak sermonan a, no dimo kayat ti makaramang kaniak. Ala, sumrekka ngaruden. Laglagipem a dika pulos nakaraman kaniak idi ginulibannak, Maya. Ta inlemlemmengannak idi. Isu a dinak sersermonan a kasta, ta amangan no matibabka. Glorio. Siguro, malaglagipmo pay laeng diay lalakim, ania. Wenno, agkitkitakayo pay laeng. Awan kinapudno dayta. Nabayagen nga pinutedmi ti amin kaniami. Oh, imposible a. Ammok, adda pay la ti komunikasionyo, lalakiraw. Atapmo laeng dayta. Ken nagbabawiakon daydiay nga inaramidko idi. Lipatenta koman ti amin. No kayatmo a malipatak ti inaramidmo, Maya, baybay-annak iti kayatko nga aramiden. Dinak lapdan, Maya. Dinak sitaen. Dinak sermonan. Naawatam, ha? Nay, apay a kasta ti langam nga immay ditoy balay, Maya? Saan nga nag-aw-awid ni Glorio iti dua nga aldaw, nanang. Ania? Ayanna kano ngay? Diak ammo a. Basta kunana nga agawidto kano no kaykayatna. Ay, apay ngay a kasta ti ar-aramidenna? Awan la ngaruden trabahonan. Kasta pay ti aramidna. Ay, wen ngarud a. Haanko met ngamin nga mabalin nga sitaen. Ta ag-unget. Isidirna ti inaramidko iti kallabes no sermonak. Ania? Ay, no kasta met laeng, panawamon. Ay, haan a. Kakaisuna nga inawatnak manen idiay balaymi. Ammok nga maisublinto met laeng ti sigud nga linnangenmi ken ni Glorio, Nanang. Ika, kasano no kasta a kanayon? Kaasika laeng nga agsakripisio, anakko. Basta. Mangnamnamaak nga agbaliwto met laeng diay asawak, Nanang. Maya, adda kaduak a simmangbet. Ni Olivia, gayyemko. Hello, Manang. Naimbag nga orasmo. Ni, asino nga Olivia? Gayyemko ngarud. Ala, sumrekkan, Olivia. Maya, mangisaganaka iti meriendaenmi ken ni Olivia. Maya, dalusam ti bangir a siled a, ta idiay ti pagturogan ni Olivia. Ania? Apay nga maturog idtoy? Awan pagturoganna aya nga sabali? Agyan ditoyen ni Olivia, ta agtrabaho idiay ili. Pagabangek koma, ngem uray saanen. Kaasi met. Ania? Ibagam man ti agpayso kaniak, Glorio? Imposible nga gayyemmo laeng daydiay nga babai. Babaim sa met! No ibagak a wen, agreklamoka, ha? Ulitek, Maya, a. No dimo kayat nga isidirko ti napalabas, dinak pakibiangan iti kayatko nga aramiden. Ket ania ti kayatmo nga sawen? Agyan idtoy balay ti babaim? Ket siak ti mangbiag kaniayo? Natural! Laglagipem! Apaset pay laeng daytoy ti panangikarom iti nagbasolam kaniak. Ay, haanen! Baybay-amon dayta nga karo-karo! No haannak nga mapakawan, haan laeng! Isunto met laeng nga haanmo nga malipatan ti napalabas. Pumanawak laengen idtoy. Adda kenka dayta, Maya. Desisionmo dayta. Ala, ala. Husto, anakko. Dika nagsangit. Aklonem laengen ti gasatmo iti asawam. Ta kunam met a no sitaem ket isidirna ti napalabas. Mabalinmo nga idarum ida, anakko. Ha! Lantaran ti pananggulgulibna kenka. Idarummo diay asawam. Haanen. Ta sigurado nga isidirna manen ti napalabas no kasta ti aramidek. Baybay-anyon a. Total, napaneknekak nga haannak nga napakawan pay laeng. Ta idi nagsubliak idiay balay, natamnay latta kaniak. Haanen nga kasla idi. Ay, ket, ala a. Makaammoka ngarud, anakko. Awatek laengen ti gasatko. Ken basolko met laeng. Siak ti immuna nga nagbasol kaniana. Nagapgapuam manen iti ayan diay bruha nga kulasisem. Tangiwatmo man met. Kababain kadagiti kaarruba. Ibabainnak met nga asawam a, Dalen. Apay, ibainmo ti kaaddat babaim? Ibainmo ti aramidmo, Rohel a babaero? Agulimekka kunak met. Oh, umayka. Ala, mapanta iti siled. Darasem! Ania man ti sangsangitam nga immay ditoy balayen, Dalen? Diay manugangyo a, adda manen babaina. Nakitak ti konbersasionna iti cellphone. Kanayonda gayam nga agkitkita idiay ruar. Ania? Ay, Dalen, anakko aya. Aginggatka ano aya ti kasta a panagananusmo? Idi pay la ngamin nga ibagbagak a sinaamon daydiay a Rohel. Ngem dimo met mapanawan. Kunana met ngamin nga agbalbaliwen, nanang. Ngem adda met gayam baro manen nga siyexna. Isu ngarud a panawamon. Sinaamot, ta konsumision met la ti ipapaayna kenka. Di la maasian kenka nga asawana. Kitaem man talaga, kitaem, kitaem. Nagkuttongkan, bimmaket pay ti langamon. Wen a, ta gapu dayta iti stress. Kaano ngarud a sinaam? Ikkak pay ti last chance na a, Nanang. Barang sinaannan daydiay nga babai. Kasaokto manen no maminsan. Dalin, baket. Itay pay la kasarsaritak. Sungbatannak met a. Kasaritanak met a, baket. Sorry kadin. Promise. Agbalbaliwakon. Karika nga kari, ngem awan met ti matungtungpalmo nga karim. Nasaysayaat laengen no ipanawkon dagiti annakta, ta diak kayat nga makitkitada ti kanayon nga panag-apata. Ay, saan a, baket. Aniaka kadi? Urnosenta ti amin kadata. Dimo met ipanaw dagiti annakta. Ammom met nga isuda ti agas ti bambannogko. No napateg dagiti annakmo kaniam, apay ngarud nga kasta ti ar-aramidem? Apay nga agbababaika? Last daydiayen. Promise. Mabanbannogakon, Rohel. Namin-adun nga daras nga pinasakitannak. No matiliwanka, agbalbaliwka laeng iti sumagmamano nga aldaw. Inton kuan, adda manen chicks-mon. Ulitek, Dalin. Maudin daydiay a chicks-ko. Promise. Ay, na. Ala, huston, Dalin, wen? Dika nagsangit. Ala, umayka, ta arakupenka man. Isunan, Dalin. No kasta, namati a nagsinatan, Rohel? Wen, Janet. Pudno met ti imbagak kenkuana a sika ti last. Sika ti maudi a chicks-ko. Dika nayonan ken isukat a chicks-ko, Janet. Sapay koma ngarud a. Naaklonkon ti agbalin a number 2. Basta dika nagsapul iti number 3 ken number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta dimo koma pagimunan ti asawak, wen? Ta diak ay-ayaten daydiay. Sika ti ay-ayatek. Ti love ko. Asawak laeng iti papel daydiay. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek. Agyamanak, Rohel. Promise ko met. Sikan ti maudi a lalaki iti biagko. Diakon agpaarem iti uray a sino. Hello, Janine. Apay nga immawagka? Addaak pay la ditoy balay. Ania ti orasen? Kunam a ditoyka nga agarmusar. Ayanmon ngay? Pasensiakan, Janine. Naladawak a nakariing. Apay? Napuyatanka? Ania ti inar-aramidyo iti asawam idi rabii? Ha? Apay a napuyatanka? Ay na. Awan ti inaramidmi. Diak laeng makaturog. Dika gayam makaturog? Ngem apay a dinak inawagan? Diak kayat a madisturboka. Alan a, ta amangan no mangngegnak ti asawak. Saan a bale. Agdiretsoak dita inton malem no madismisak iti trabahok. Sige, sapaem ti umay a. Wen, sige, sige, sige. Babayen. Ay, madi ti aldawko, Chris. Ne, apay aya, Janine? Ania man ti pakabadbadtripamon? Nagapakayo manen iti nobiom? Makapasuron ngarud. Napuyatan kano idi rabii. Ania ngata ti inar-aramidda iti asawana? Apay a napuyatan? Ay, makapasuron a talaga. Kasla mabagtitak a mangpampanunot, Chris. Ay, sus, daytoy. Awan karebbengam nga agreklamo ken agimon. Ta asawana daydiay. Ti uray man agpatpatnag a saanda a maturog, ta agasawada ket ngarud. Ha? Ti eksakto Addayto pay diay asawana tapno agapada ket agsinadan. Ay sus, madi ti kasta pampanunotem, Janine. Kitaem bassit a ta ne. No agas-astaka, kasla sika metten ti original nga asawa. Dina met ngaminen ay-ayaten diay asawana. Siak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw-awid idiay ayan ni baketna. Ta mabuteng a maidarum. Ngem, siak kano ti pudno nga ay-ayatenna. Natural a kasta ti ibagana kenka. Ta kasta met a talaga dagiti babaero. Aramidenda ti amin tapno mapamatida dagiti chicks da. A kesyo saandan nga ay-ayaten dagiti asawada, kesyo napilitanda laeng a nakikallaysa ken dadduma pay. Agtalnaka man met, Chris. Dika man agpakalaing. Ammom aya ti agpayso a rikna ni Rohel? Dimo man met padaksen ni Rohel, ta agpayso amin nga ibagbagana. Siak ti love na. Isu nga idawdawatko a mabaloko man tapno nawayakamin nga agpadpada. Ania? Rohel. Rohel, agriingkan. Agriingkan. Ne, ania ti orasen? Alas 11 iti rabii. Ala, apay nga dinak rinin nga dakes? Naimasak metten ti naturog. Diak ngarud kayat a madisturboka. Malala, agmurmuraykan, ta agawidkan, mahal. Ne, annayko. Apay ngay, simmakit metten ti sakakon, Janine. Ha? Apay? Ay sus, sumruman ngatan ti sakit ti sakak, a. Nalipatak a bawal gayam ti impasidam itay a bukel ti balatong. Ha? Annayko. Isu aya? No kasta, bawal ti bukel kenka? Wen, Janine. Annayko, nagsakit metten ti sakak. Ket no marigatanka a magna, di inton bigaten nga agawidka. Wen ngarud, marigatanak nga agmaneho no kastoy. O, sige, sige. Inton bigaten nga agawidka. Agtumarak iti agasko. Bareng pumippian madamdama. Ta agawidak uray rabiin. Apaennak manen ti asawak no diak agawid, Janine. Sapay koma ta maawatannak. Wen. Annayko. Annay. Annayko. Ne, apay nga agpilpilayka nga simmangpet? Annay. Ken ania ti orasen? Naggapuam manen aya? Nagistambayak idiay balay ti maysa a katrabahoak, baket. Ta simro ti sakit ti sakak. Ania? Adda sindak a maikontra iti sakak. Isu a simro manen ti sakitnan. Agsasaoka ita agpayso wenno ania? Pudno ti ibagbagak, baket. Ita met ngamin a ti sakko. Medyo limteg pay ni. Sige, manganka ngaruden. Mabsogak pay. Pinakannak diay katrabahoak, Dalen. Daytoy ti agasmo, Rohel. Agtumarkan tapno agimbagen data sakam. Agyamanak, baket. Uray isuksukatnak, as-asikasuenka latta, ta asawaka ket ngarud. Daytoy koma met ti kitaem a, ti sakripisio kaniam nga asawak. No adda nasakit nga riknam iti bagim, siak ti mangas-asikaso kaniam. Wen, ammok dagiti rigrigatmo kaniak, Dalen. Dika madanagan. Ammom met gayam, ngem apay ngarud nga agsissikska pay laeng? Last daydiay, kunak met, promise. Siguradoem laeng a, ta no mapunnoanak, haanko nga ammo. Baka marakrak ti pamiliata. Ipanawko dagiti annakta ket diakon ipakpakita kaniam. Ay na, dimo maaramiden ti kasta, Dalen. Nagbalbaliwak la ngaruden. Diak kayat a maiyadayo dagiti annakta kaniak. Patpatgek unay dagiti annakta. Ket siak ngay nga asawam. Patpatgem, uno? Ket patpatgenka, a? Patpatgenkayo kadagiti annakta. Kay, kumustakayo ni ti asawam, anakko? Mayaten, nanang. Naurnosmi manen ti bagbagimin. Pinakawanmo manen. Madamdama, agbabawikanto manen. Oh, luklukuennaka la diay asawam, anakko. Ul-ulawennaka. Saan met ketdi, Ta mariknak met no sincere ti panagsaona wenno haan. Serioso met ketdi nga agdawdawat iti pammakawan no kua. Ipagpagapuk kadagiti annakmi, isu nga pinakawanko manen. Diak kayat ngamin nga marakrak ti pamiliami, Nanang. Sapay makaama met dagiti apokoyo, kaykayatda ti amada. Ala, ala. Sapay koma ngarud ta pudno nga agbalbaliwen diay asawam, Dalet. Good morning, Rohel, lakay. Kadigdigosko. Awan trabahom tatta, isu nga nagpabangloak iti husto ken nagpapukisak pay. Ni, immubingka met nga agpayso, Dalet. Para kaniam daytoy nga panagpapaubingko, Rohel. Ken ti panagpapabanglok. Manipud tatta, rugiakon ti agpapintas ken agpaseksi tapno haannak nga isuksukat. Ay, nabaybay-ak ngamin ti bagik iti kallabes. Nagbalinak nga lusiang. Ngem tatta, haankon nga itulok nga aglusiangak. Masapul nga agpaubing ken agpapintasak. Ha? Ni, ti katrabahoak ti umaawag. Ha? Ayan na, kitaak man dayta cellphone mo. Oh, kitaem, ani? Pare Dagul ti nagan ti umaawag. Dita. Asino ngay dayta nga Pare Dagul? Katrabahoak ngarud. Mabiit laeng a. Sungbatak ti awag ni Pare Dagul. Mapanak idiay ruar. Narigat ti signal ditoy uneg. Ayanmon ngay, Rohel? Ur-urayenka itay pay laeng. Nakalutoakon iti pamigatanta. Sige, sige, sige. Umayakon, Janine. Agpellesak mabiit. Ha, sige ngarud. Ditoyka nga agarmusar, ha? Urayenka. Papanam manen, Rohel? Pabayabannak ti katrabahoak, Dalet. Mapanmi kitaen diay gatgatangen a luganna. Agpakpakuyog ngamin kaniak. Ha? Ket ag-armusarka pay ngarud a? Saanen, idiayton. Ta sigurado a pakanennak ni Pare Dagul. Sige, agpellesakon. Ta sapaenmi kano ti rummuar. Sugak a. Nagustuam met la kadi ti linutok a papaitan ti baka? Wen ngarud, nagustuak iti kasta unay nga uray maiparit kaniak. Baybay-am man dayta parit-parit. Sidaem ketdi amin a kayatmo, mahal. Inton pangngaldaw, bukel manen ti lutuek a sidaenta, ha? Kaimasek ti agluto. Iw-iwasak pay ti bukel, ta amangan no lumteg manen ti sakak, Janine. Awanen ti sabali a maluto. Dayta laeng. Isu nga anusamon a, mahal. Oh, masakit manen ti sakak, Janine. Diak makadrive. Kasano ngay a makaawidak no kastoy? Amay ko. Balay met toy ayanmo. Ania't pagdanagam aya? Ur-urayennakon dagiti annakko idiay balay. Kunak nga innak ipasiar ida. Ngem simruma manen ti sakit ti sakak, anay ko. Rohel, adu pay ti aldaw. Agtalinaedka pay laeng ditoy balay, ta asikasuenka. Ilutuanka iti naimas a sidaem. Ilutuanka iti adu a bukbukel. Ah, sika met? Ad-adtan a nga agsakit ti sakak no kasta ti ipasidam kaniak. Saan. Saan, mahal. Ta agasmo dagita. Lokaka talaga, Janine. Impamuspusam ti panagtalinaed ni Rohel iti dagusmo. Para-paraan laeng, Chris. No diak pagsidaen iti bawal, kanayon nga agdardaras nga agawid. At least, no sumakit ti sakana, adda laeng iti sidongko. No kasta, saan pay a nagawid nga agingga ita? Wen, Chris, adda pay laeng dita dagusko. Ayanna kano manen ngay? Adda kano met idiay balay ti katrabahuanna, Nanang. Limteg kano manen diay sakana. Isu nga haan pay nga makaawid. Insendna met ti picture ti sakana. Limteg met nga agpayso, Nanang. Ay, ket kasano ngay ti trabahona? Saan a simrek? Naglangan kano, Nanang. Kunak nga mapanko iawid, ket kunana met nga itulodka no diay katrabahuanna. Nasukirto met ngamin diay asawam. Ammona a maiparit, ngem sidaenna latta. Ay, no saan pay nga makaawid, itulodak iti agasna idiay balay ti katrabahuanna, Nanang. Janine, agawidakon. Ikarigatak ti agmaneho. Ur-urayendakon dagiti annakko. Rohel, dinakon panawan. Di met dimon ay-ayaten ti asawam. Kunam a sinaam, ngem dimo met la sinaanen. Kaasi dagiti annakko, Janine. Urayenta ti umno a panawen. Diakon makauray, Rohel. Diakon mauray a mabaloka. Isu nga, ibagatan ti agpayso iti asawam. Ania? Ay sus, saan a mabalin, Janine. Apay, kayatmo nga agdarum ti asawak? Makaammo ditan. Basta, kayatko nga ipakaammo ti amin kenkuana. Ania ti ammom? No maammoanna dayta, amangan no apaennaka, ket sinaannakan, o di nawayatanton. Ania? Ay, saan, Janine. Dimo aramiden ti kasta. Ne, asinoka? Ay, agurayka. Kasla mabigbigka. Sika diay ka-chat-chat ti asawak idi nga chicks-na, ania? Wen, isu nga immayak, ta umaykon alaen dagiti kawes ni Rohel. Ania? Dinaka kano ay-ayaten diay asawam. Siak ti ay-ayatenna. Mapilpilitan la kano a makidendenna kenka, ta ipagpagapuna kadagiti annakyo. Ania? Pumanawkan! Ay! Anayko! Apay nga agsipatka ngay? Pumanawkan! No dimo kayat nga ipagatpagatka! Awan babainmo nga babae! No kayatmo nga agawen ni Rohel, kukuam laeng! Igatangam iti badona! Haanmo nga alaen dagiti badona idtoy! I-provide mo amin nga kasapulanna! Rohel, nawayatan nga agdenna. Impadawatnakan ti asawam kaniak. Ti kunam, pakaragsakak ti inaramidmo, Janine. Ha? Riribuk ti inaramidmo, Janine. Awan karebbengam a mangsungat-sungat iti ina dagiti annakko. Ha? Apay ngay a kasta ti bagbagam, Rohel? Kunak man no siak ti ay-ayatem. Apay ngay a kasta metten, Rohel? Kunam, dimon pagan-ano ti asawam. Ket nakasaganaka a mangisina kenkuana iti aniaman nga oras. Ditakan! Bagtit daydiay a babai, darling. Dimo patpatien daydiay. Kayatna la a dadaelen ti pamiliata. Pumanawkamin, Rohel. Itedkon ti wayawayam. Namin-adun nga nagkarika nga agbalbaliwkan. Ngem awan latta met gayam. Inaramidko amin nga kabaelak nga mangipaay iti kasapulam. Amin nga panag-asikaso, impaayko dayta. Ngem talaga nga saanka nga mapnak iti maysa nga babai. Isu nga awan mabalinko. Dida koma met panawan, Adeline. Dimo ipanaw dagiti annakta. Maasika koma met kaniak. Ayabamon diay chicks-mo, ta isun ti kadennam. Sige, mapankamin. Panawandakan. Darlene, mabiit laeng. Agsublikayo. Diak makakamat kadakayo, ta limteg ti sakak. Darlene! Nakitam kadi ni Janine, Chris? Alla, awanen a. Pimmanawen, Rohel. Nasakitan kano iti husto gapu iti inaramidmo. Isu pimmanawen. Simmuroten iti lakay a baknang nga agar-arem kenkuana. Ha? Panagkunak, lipatemon diay gayyemko, ta addan sabali a nobiona. Simpaem metten ti biagmo, Rohel. Nanang, pangaasiyo koma. Ibagayo no sadino a banda ti ayan da Darlene, ta surotek ida. Ladingitek, barok, ngem diak ammo ti napananda. Nanang, agpakpakaasiak. Agparintumengak iti sangoananyo. Ay, ay, ay. Ibagayo koma no sadino. Ay, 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 dika agparintumeng iti sangoanak a barok. Ta uray agan-anoka, awan a talaga ti maibagak, ta diak ammo ti ayanda. Nanang, sige na. Basta ti makunak, kastoy. Napunnoanen diay anakko. Nabayag a gundaway nga inaw-awatnaka. Ngem, nagpatingga siguro metten ti pasensiana. Adda met rikna diay anakko a masakitan, barok. Isu a sapay koma a ta maawatam no dinakan kayat. Aklonem koma dayta, barok.